Ia tatou alalaga fiafia iā Ieova, ia tatou alalaga i le papa o lo tatou olataga. Ia tatou o atu i ona luma ma le viiga, ia tatou alalaga iā te ia i pese. Auā o Ieova o le Atua sili lea, o le tupu tele lava ia, e sili i Atua uma lava. Avea lou leo e fai ma fofoga o le Taitai Matagaluega West Sydney, Australia, faapea le aufaigaluega paia a le Atua, aemaise le loaloa o lenei Matagaluega. Matou te fiafia ma faafeiloai ma faatalofa atu si o tatou galuega aoao Aso Fitu Samoa Tutoatasi i lana auauna Pastor Alaimoana Willie Papu ma le faletua ia Tiana. Faamalo le fai o le faiva. Viia le alofa o le Atua ua mafai ona tatou feiloai i lenei Sapati, ona o Lona alofa ma Lona agalelei. Viia lava le Atua. Faafeiloai atu le aao tusitusi o si o tatou galuega ma le faletua, ae le gata i lea, le teuoloa o le Ekalesia faapea le faletua. Tainane taitai Matagaluega e fia, le aufaigaluega paia a le Atua, aemaise le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi, ia viia lava le alofa ma le agalelei silisili ese o lo tatou Atua i le lagi. E le mafai ona faagaloina se tamā, se tinā, se usa, se tuafafine ua mafai ona molimauina sauniga i lea Sapati ma lea Sapati, lea ua mafai ai foi ona tatou mafuta i lenei Sapati, ia foi pea lona lava viiga e faavavau. Faamanuia tele le Atua i lana auauna, ua ia tofia e auala mai ai lona finagalo, le lesona lenei taeao, ia i ai lona alofa ma lona agalelei. Talaina le aoga sa ua saunia e le aufaipese a le autalavou West Sydney, Australia, mo le talaina o sauniga o le aoga sa. Ia faamanuia le Atua. Faafetai. Saunia le tatou tatalo. Lo matou Tama paia e lo fio mai le lagi, ia viia lava lou suafa e faavavau e faavavau lava. E ui lava ina mamao ma mualuga le mea o lo o e afio ai, a ua tumu le lagi, le lalolagi ma lalo ifo lenei lalolagi i le mamalu silisili ese o lau afio. O oe o le Atua mai le amataga e oo atu lava i le gataaga. O oe o le Atua o le vavau e oo atu lava i le faavavau. O oe o le Atua na e faia le lalolagi ma mea o tumu ai o a lau afio lava ia. Atoa ai ma i matou o tagata o palealii o lau foafoaga, na e faia i matou ma e tuuina lenei lalolagi, ina ia faapea ona o matou viia oe lo matou Atua i so o se taimi o lo matou ola. I lenei taeao le Alii e, ua e fagua le soifua o lou nuu. Ua matou alausu mai i lenei taeao matou te amataina sauniga o lenei Sapati. E ao lava ona matou viia ma faafetaia lou alofa ma lou agalelei. Lou alofa lea sa e malutia ai lo latou soifua ma lou ola, ua mafai ai ona matou mafuta ma matou fesagai i luga o upega tafailagi, e ala i sauniga amata o lenei Sapati i le Alii e. Ona matou valaau lea i lau afio lo matou Tama e, ia i ai lou agalelei ma i ai lou alofa i le amataina o lenei sauniga o le aoga sa i lenei Sapati. O mea uma o la matou faia le Alii e, ia o matou faia mea uma e maualuga ai le viiga o lau afio ae le o i matou o tagata vaivai. Matou ole valaau ia te oe le Alii e, faatasi mai ma afio mai le mana o lau afio le Agaga Paia, le amataina o lenei sauniga seia oo i lona faaiuina, foi atu le viiga ia te oe faavavau. Matou tuuina atu lau auauna o le a ala mai ai le lesona lenei taeao. Ia i ai le faauga mana a lau afio, i ai le faamanuiaga a oe lo matou Atua i le lesona o le a matou faalogologo ai i lenei Sapati. Ia avea o se upu le Alii e tou matauina ai le soifua ma le ola, a o matou maua le avanoa matou te auauna ai mo lau afio, ae sili ona tapena i matou lena faamoemoe i le lagi ma le ola e faavavau. Mafuta mai oe lo matou Atua e ala i le Agaga Paia, faamagalo so matou se ma so matou faaletonu le tatou va e feagai ai. Tumau lou lava viiga nei se oo i le faavavau e faavavau lava. Amen. Lord. A o le i feagai tatou ma le tatou lesona o lenei taeao, o le a ou saunia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o lo o afio mai le lagi, matou te faafetaia lou alofa ma lou agalelei. Ua maleifua mai lau fanau, sa feagai ma malologa o le po ua mou atu, a o lenei ua matou alafai mai lenei taeao fou lou Sapati, e viia oe lo matou Atua agalelei. Matou o le faapitoa nei taeao, le Alii ia le a matou sauni e faalogo lou fetalai mo i matou nei taeao. O le atu le agaga sa e afio mai, tatala le latou faafofoga ma le matou faalogo. Ina ia matou iloa matou manino i le taimi ua matou soifua matou ola ai. Avea le feau nei Sapati le Alii e, o se feau e faailoa ia te i matou le taua, e tapena i matou ma saunia i matou mo oe, i le aso e te afio mai ai. Pai mai lau ulu vaivai ma le faatauvaa le Alii e, faaupega mai le lagi ina ia manino lou finagalo mo i matou uma lava, ia viia ai oe le Atua nei e faavavau, e faavavau lava. Amene. Ua i ai se mau ua filifilia lenei taeao, o le a ala mai ai le feau o le lesona mo i tatou. Maua mai lea i le muamua o le Petelu mataupu e 3, a o lona fuaiupu e 12 e faapea lona faitauina. Auā o fofoga o le Alii o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga iā latou faatoga. A o fofoga o le Alii o lo o faasaga ma le toasa i e fai amio leaga. E aliali mai nei le faamatalaga a le aposetolo, e atulua le faamatalaga. Muamua, fai mai le aposetolo, auā o fofoga o le Alii o lo o faasaga i e amiotonu. E liliu mai foi ona taliga iā latou faatoga. O lona lua, a o fofoga o le Alii o lo o faasaga ma le toasa i e fai amio leaga. O nei e le mai mo i tatou i le faamatalaga a le aposetolo, e tutusa lelei ia, o lo o silasila le Atua i le tagata amiotonu, e silasila le Atua i le tagata amio leaga. A o lona eseesega, fai mai le Afioga a le Atua, o lo o faasaga mai fofoga o le Alii i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga iā latou alaga. O lona lua, a o fofoga o le Alii, o lo o faasaga ma le toasa i e fai amio leaga. E faapea, fai mai le Tusi Paia, o lo o sisila fofoga o le Atua i e amiotonu. O lo o sisila foi fofoga o le Atua i le tagata amio leaga. A o lona eseesega, fai mai le Afioga a le Atua, fai mai le aposetolo, e liliu mai ona taliga i le alaga o le tagata amiotonu. A o le tagata lona lua, fai mai le Afioga a le Atua, o lo o faasaga i fofoga o le Atua, ae fai mai e faasaga ma le toasa. O lona eseesega la, o le tagata e faasaga i le Atua, e liliu mai le Atua, pe a valaau i le Atua, pe a faatoga i le Atua, pe a tatalo i le Atua. A o le tagata lona lua, fai mai le Afioga a le Atua, e faasaga i ai le Atua, e faasaga i le Atua ma le toasa. Ona faaautuina lea o le feau mo i tatou nei taeao, i le autū o faaautuina faapenei. O le taua o le tagata e silafia e le Atua ma faafofogaina e le Atua. E a? Fai mai le autū o le feau mo i tatou le tatou lesona, o le taua o le tagata e silafia e le Atua ma faafofogaina e le Atua. E le gata e silafia e le Atua, ae fai mai le autū e faafofoga i ai le Atua. Silasila tatou i ai i le faamatalaga a le Afioga i le Atua mo i tatou nei taeao. O Isaraelu o le nuu filifilia o le Atua. O le nuu na valaauina faapitoa e le Atua. Ae e i ai se mea ua tautino le Atua na ia le faafofoga ai i le nuu o Isaraelu. Faafofoga tatou e faamatala le perofeta Isaia. Na alaga ai Isaia ma faapea ane Isaia le lagi e, faalogologo maia, le lalolagi e ua i mai outou taliga, auā ua fetalai mai Ieova, ua ou tausia ma aoaoina le fanau, a ua latou foua au. O Isaraelu o le nuu faapitoa o le Atua, o le nuu filifilia o le Atua mai nuu uma o le lalolagi. Ae fai mai le faamatalaga Tusi Paia, fai mai le upu a le Atua, ua ou tausia ma ou fagaina ma aoaoina i latou. A la mea ua tupu i le nuu o Isaraelu, fai mai le upu a le Atua, a ua latou foua au. E le o se mea tau faamatalaina lenei taeao, a o malaga mai Isaraelu mai Aikupito agai i le nuu o le folafolaga. Sa tausi e le Atua, ma fafaga e le Atua, ma aoaoina e le Atua, ma faainu e le Atua. Ae fai mai le upu a le Atua mo i tatou nei taeao. Mai le upu a le Atua, a ua latou foua au. O le fesili foi nā mo oe ma au nei taeao le aiga o le Atua. O le a se mea o tatou foua ai le Atua? O le a se mea o tatou foua ai le Atua? La le fai mai le Atua ia Isaraelu le tino, fai mai ia le Atua, fai mai le alaga Isaia, le lagi e, le lalolagi e, faalogologo maia, ua i mai outou taliga, ua fetalai mai Ieova. O le upu la a le Atua le fai ia Isaia, e fai ia Isaraelu. O le a le upu a le Atua? Fai mai le Atua, na ou tausia ma ou aoaoina, a ua latou foua au. Ma o le fesili foi nā taua mo i tatou nei taeao le Ekalesia Aoao. E te fesili foi oe ia te oe, fesili foi au ia te au nei taeao. Le a se mea o tatou foua ai le Atua? O le a se mea o foua i le failesona le Atua nei taeao? Tofu tatou ma mea o lo o tatou foua i le Atua. A o le taeao nei, a o faasolo tatou lesona, te faapea nei taeao le Atua, faamagalo. A o faasolo pea le feau mo i tatou nei taeao. Fai mai le autu o le feau mo i tatou po o le lesona mo i tatou, o le taua o le tagata e silafia e le Atua ma faafofogaina e le Atua. Mai le fuaiupu le 15, fai mai le upu a le Atua ia Isaraelu, a outou faaloaloa mai outou lima, ea, fai mai le Atua, e aloese ou mata ia te outou. E ui lava ina outou faateleina a outou tatalo, ou te lē faalogo lava i ai. Aisea? E ui ina folafola le Atua, fai mai le Atua, e liliu mai fofoga o le Atua i le alaga o e amiotonu. A lea ua tautino le Atua nei taeao, fai mai le upu a le Atua, a outou faaloaloa mai outou lima, e alo ou mata ia te outou. E ui lava ina outou faateleina tatalo, mai le upu a le Atua, ou te lē faalogo ai lava. Aisea? Fai mai le upu a le Atua, ua tutumu outou lima i le toto. Fai mai le fuaiupu 16, la se fofo mo i tatou. Fuaiupu 16, fai mai le upu a le Afioga a le Atua, ina fafano ia outou, ina faamama ia outou, faateese ia outou a galuega leaga i ou luma, so ia tou te fai mea leaga. O le fofo e ua mai le Atua mo i tatou nei taeao, e ala mai le tatou lesona, muamua fai mai le Atua, ina fafano ia outou. Ina faamama ia outou. Lona uiga, o le atu o le Ekalesia, manao le Atua, le gata ia fafano le palapala, fufulu le eleelea. Ae fai mai le isi vaega taua mai, ina faamama ia outou. Lona uiga, o tatou i le taimi, o le taimi o le fufulu ese o le palapala o le agasala. O le taimi o le faamamaina o le Ekalesia. Aisea? Fai mai le Afioga a le Atua nei taeao mo i tatou, o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amio leaga. O le taua lea mo tatou nei taeao. Fai mai lea le Afioga a le Atua, ma i outou faateese a outou galuega leaga i ou luma. Ae a? Fai mai le Atua, so ia tou te fai mea leaga. O le taua lea mo tatou, pei ona faaautuina le feau nei taeao, o le taua o le tagata e le gata e silafia e le Atua, ae faafofogaina e le Atua lona leo. I le Tusi o Galuega mataupu e 13, o lo o i ai le tala ua tatou masani ai. Ina ua tofia e le Atua Saulo e fai ma nuu o le Atua, fai ma nuu o Isaraelu, 40 tausaga. Ae fai mai le faamatalaga Tusi Paia o le a tatou le oo i ai ona tatou taimi. Mai ua le faalogo Saulo i le upu a le Atua ma le fetalaiga a le Atua ia te ia, seia oo ai ina lafoai e le Atua Saulo e faavavau. Ona fai mai lea o le Afioga i le Atua i le Galuega mataupu 13 faapea 22, ua na aveese foi ia te ia, ua aveese e le Atua Saulo, ona a lea? Fai mai ona to, ona faatofia lea le e ia o Tavita e fai mo latou tupu. Ua ia molitino foi ia te ia, ua faapea ane, ua ou maua Tavita le atalii o Iese, o le tagata tusa ma lou nei loto, na te faia o mea uma lava ou te manao i ai. Taua le faamatalaga a le Afioga a le Atua. Mai le Atua, ua na aveese foi ia Saulo, ona faatuina lea e ia o Tavita e fai mo latou tupu. Ae fai mai le suafa faitau lea e ese le taua, fai mai ua ia molitino foi ia te ia. Lona uiga, ua matuai tautino le Atua, ua molimau le Atua i le tagata e ia Tavita. O le a le molimau a le Atua? Fai mai, ua ou maua Tavita le atalii o Iese. O le tagata fai mai le upu a le Atua, e tusa ma lou nei loto. Ae le gata i lea, fai mai na te faia o mea uma lava ou te manao i ai. A ou suesue ma ou faitau i le suafa faitau le faapea le 22, fai mai le Tusi Paia, ua na aveese foi ia te ia. E le gata fai ua na aveese ia Saulo, a o ia foi mai ia, na ia faatuina o Tavita e fai ma tupu. O i nei tau mai atu i tatou le Ekalesia, pe a o tatou le faamaoni foi tatou i le Atua, o le Atua foi na toe aveese tatou. Ae fili le Atua le isi tagata e suiai tatou. Ae le gata i lea, fai mai le upu a le Atua se taua. Fai mai le Atua, e le gata ua na silafia Tavita, a le upu a le Tusi Paia fai mai, ua ou maua Tavita le atalii o Iese. Tele tatou e silafia e le Atua ae mamao le loto ma le Atua. A o le tautinoga a le Atua po o le molimau a le Atua mai tatou nei taeao, fai mai le upu a le Atua, ua ou maua Tavita, le atalii o Iese, o le tagata fai mai e tusa ma lou nei loto, na te faia foi o mea uma lava ou te manao i ai. O se lesona taua lea mo tatou nei taeao, le Ekalesia Aoao. Pei ona ou fai atu i le taimi ua tuanai, a e faatamala ma ou faatamala, e le aveesea oe e se tagata. E le aveesea au e se tagata, a o le Atua na te aveese le tagata. O le Atua na te aveesea tatou. Ae e fili foi e le Atua le isi tagata na te aumai e faatumu oe. Ma o le mea moni a le aiga o le Atua i lenei taeao, e le o ni tagata le Atua. E le o ni tagata le Atua. A lea fai mai le Atua, o ia na aveese Saulo, ae faatuina Tavita e fai ma tupu, ae fai mai le upu a le Atua, o le tagata e tusa lona loto ma le finagalo o le Atua. Na te faia o mea uma lava e finagalo i ai le Atua. Faapea lou loto nei taeao, amuia Tavita. Mo faapea lou loto, talosia ia tele ni Tavita faapea i totonu galuega aoao o Samoa. O ni tagata po o fea mea i ai ae silafia e le Atua. Tagata e tutusa o latou loto ma le finagalo o le Atua. O ni tagata latou te faia mea uma e manao i ai le Atua. O le a se isi vaega taua mo i tatou i lenei taeao? Fai mai le faamatalaga a le Atua talu tatou masani ai i le muamua le tupu mataupu 17 faapea 20 e oo i le 23, o le tala masani. O le a tatou le aulilia mai o le tatou taimi. Ae fai mai le Afioga a le Atua, ina ua alu atu Elia, ua tagi mai le fafine ua oti lana tama. O le a tatou le auili mai le tala atoa o tatou manino i ai, a o le vaega lea e taua mo tatou i nei, le faafofoga o le Atua le tatalo o le tagata e igoa ia Elia. Fai mai le faamatalaga a le Atua Fuaiupu 20, ona alaga lea o ia iā Ieova ua faapea atu, Ieova e lou Atua, ua e faaoea le leaga i le fafine ua oti lana tane, o le ou te aumau ai, ina ua faaoo le oti i lana tama. O le faasea lea a le tinā ia Elia, Elia, o le mea lea na e sau ai ina ia oti lau tama. Aumai loa le upu a Elia i le fafine, aumai le tama ia te au. Mai ua ia faataoto i luga o le moega nu le afeafe sa i ai Elia. Ona fai mai le 20, ona alaga lea o ia iā Ieova. O le a le alaga a Elia? Mai ua faapea atu Ieova e lou Atua, ua e faaoo le leaga i le fafine ua oti lana tane. O lea ou te aumau ai, ina ua e faaoo le oti i lana tama. Faafofoga tatou ae faamatala le Atua. Fuaiupu 21, ona fao faatolu lea o ia i luga o le tama, ma alaga atu iā Ieova, ua faapea atu Ieova e lou Atua, ia e faafoisia mai le agaga o lenei tama i totonu ia te ia. Ua alu atu le tatalo o Elia i lona Atua. Fai mai le faamatalaga Tusi Paia, e le i faatasi ona fao Elia, e le i faalua ona fao Elia, ae faatolu. Fai mai le 21, ona fao faatolu lea o Elia i luga o le tama. Ona fao faatolu lea o ia i luga o le tama, ma alaga atu iā Ieova. O le a le alaga a Elia? Mai ua faapea atu Ieova e lou Atua, ia e faafoisia mai le agaga o lenei tama i totonu ia te ia. A o le taua ia o le vaega la aso nei ai Fuaiupu 22, mai le 22, ona faafofoga mai lea o Ieova i le leo o Elia. Ua toe foi mai le agaga o le tama i totonu ia te ia, ona ola ai lea o ia. E ese le faamaoni o le Atua. Aisea? Fai mai le Afioga a le Atua, le mau na tatou faasolo mai tatou mau autu, a o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu, ea, e liliu mai foi ona taliga iā latou faatoga. Ae fai mai le 22, ona faafofoga mai ai lea o Ieova i le leo ai, i le leo o Elia. Le gata ua faafofoga le Atua, ae fai mai le Tusi Paia, ua toe foi mai ai le agaga o le tama i totonu ia te ia, ona a lea, ona ola ai lea o ia. E le pepelo le Atua, e faamaoni le Atua. Ua ala atu le tatalo a Elia, e le faigofie le luiga ua faafeagai ma Elia. E le faigofie le manaoga ua tulai mai luma o Elia. Aisea? O le tagata ua oti, a ua tatalo le Atua, ia toe faafoi mai le ola, ia toe faafoisia mai le agaga i fea? I totonu o le tama. A o le tala fiafia, faamatalaga a le Tusi Paia, fai mai ia, ua faafofoga Ieova. Le aiga o le Atua e faapena tatou i le aso. O le Atua e faamaoni i ana folafolaga. E le talapelo le Atua. A lea ua faamaoni ai nei le upu a le Atua. E le gata e silafia le Atua Elia, ae na faafofoga le Atua i le faatoga a Elia ma le alaga a Elia ma le tagi a Elia i le Atua. E faapena oe ma au i le aso. O le a tatou ui i vanu, tatou teae i mauga, peitai, o lo o soifua le Atua. Seivagana ua galo ia oe ma au, o lo o soifua le Atua. E faapena le ata o Elia. E le gata e silafia le Atua Elia, a o le taua o le tagata na te silafia le Atua. E faapena le ata o le feau i le aso. Faafofoga nei tatou, fai mai lea le Afioga a le Atua i lenei taeao, 23. Ona sii lea e Elia o le tama, ma ave ifo ia te ia i le afeafe, a i le afeafe, ma tuu atu ia te ia i lona tinā. Ua fai atu foi Elia ia te ia, Faauta mai, ua ola lau tama. Oka oka e se taua o le tagata na te iloa le Atua. ma le taua o le tagata e silafia e le Atua ma faafofogaina e le Atua. O lea ua aumai e le Atua le ola, ua toe faafoisia mai le Agaga o le Tama i totonu ia te ia, o le fai mai o le Tusi Paia, ona sii lea e Elia o le tama ma ave ifo i lona, i le fale ai le afeafe ma tuu atu ia te ia, tuu atu i lona tinā. Ua fai atu foi Elia ia te ia, Faauta mai, ua ola lau tama. O le taua lea o le feau mo i tatou. E faafetai le Atua, tatou te le o auauna i se Atua ua maliu. Tatou te le o auauna i se Atua ua oti. A o le Atua lea tatou te auauna i ai, o le Atua o lo o soifua, o lo o soifua pea, o lo o ola pea e oo mai i le aso. Le Atua na o Elia, le Atua foi na o tatou. Le Atua na, le Atua mo oe ma au, i taimi faigata o le a tatou ui ai. Vaega lona ua o le tatou lesona, fai mai le vaega taua lea, e leai se tagata amiotonu e le silafia e le Atua. E leai se tagata amiotonu e lilo i le silafaga a le Atua, ae e silafia e le Atua. Siitia lenei taeao le Afioga i le Atua, o le tagata e igoa ia Iopu. Fai mai le faamatalaga a le Atua i nei le tagata le igoa ia Iopu, Iopu mataupu muamua fuaiupu muamua e oo i le 3. Mai sae lena ua usa le tasi tagata o lona igoa o Iopu. E a, na sao le amio o lea tagata ma le amiotonu. Sa mata'u foi o ia i le Atua ma aloaloese i mea leaga. O i nei tatou te maimoa mai ai ma tatou silasila i ai, ua faamatala le Atua o le la feagai ai ma Iopu. Ua faamatala le mafutaga a le Atua ma Iopu. Ona molimau lea o le Atua, fai mai le Atua, a o i ai Iopu le nuu usa ma lona aiga ma lana fanau. Na silafia le Atua. Aisea? Fai mai le vaega lea, fai mai le vaega mulimuli o tatou lesona, e leai se tagata amiotonu e le silafia le Atua. A o i ai Iopu ma lona aiga le nuu usa, ae na silafia lelei e le Atua. E le i lilo le silafaga a le Atua, e le i pogisa le silasila a le Atua i le tagata e igoa ia Iopu. Ona faamatala lea e le Atua le olaga po o le va feagai o le Atua ma Iopu. E le gata o le Atua na te silafia Iopu, ae o le tagata foi e igoa ia Iopu, na te silafia, na te iloa le Atua. Ona fai mai lea o le Afioga i le Atua i lenei taeao, o le upu a le Atua, fai mai, na sao le amio o lea tagata. Na sao le amio o Iopu. E le gata fai mai e sao lana amio, ae a? Ae mai e amiotonu. E le gata e amiotonu, fai mai o le tagata e mata'u i le Atua. A o le tagata foi fai mai le Afioga i le Atua, e aloaloese i mea leaga. Lona uiga, o i nei ua faamatala mai ai tatou le Afioga a le Atua ma le talaaga ua faamatala le Atua le soifuaga atoa o Iopu. Fai mai le upu a le Atua, na sao le amio. Lona uiga, o se tagata e fai mea sao, e sao lana amio, tagata fai mea sao. E le o se tagata e fai mea piopio. E le o se tagata e fai mea le lelei. Aisea? Tautino le Atua, fai mai ia, o le tagata e sao lana amio ma le amiotonu. E mata'u iā Ieova, e mata'u i le Atua. A le gata e le gata e mata'u i le Atua, ae fai mai, e aloaloese mea leaga o le tagata e inoino i mea leaga. E aloaloese i mea leaga. E le fiafia i se mea leaga. Ae le gata i lea, ma e le tatou le taua, fuaiupu la le lua, fai mai le fuaiupu e lua, sa fanau e ia ona atalii e toafitu ma afafine e toatolu. Lona uiga, e toasefulu le fanau a Iopu. E le gata i lea, sa ia te ia o faamanuiaga. Sa ia te ia, sa ia te ia foi mamoe ma, o manu o mamoe e 7,000 ma kamela e 3,000, ma povi e 1,000, ma asini fafine e 500, atoa ma auauna e toatele lava. Fai mai le molimau le Atua ia i tagata le igoa ia Iopu, sa sili foi lenei tagata i tagata uma lava i Sasae. Lona uiga, o i inei ua faamatala mai le Atua, e le gata o le tagata e igoa ia Iopu, e oa i la le agaga, e faamanuia foi le Atua i le tino. Le tio fai mai le upu Iesu, ia outou muai saili le Malo o le lagi ma lana amiotonu, ona a lea, ona faaopoopo mai lea o mea uma ia te outou. Lea na savali ai Iopu, lea na ola ai Iopu, lea na molimau ai le Atua ia Iopu. O le taua lea mo tatou nei taeao. Po o fea mea e te i ai, o la e silasila le Atua ia te oe. Po o fea mea o te i ai, fea mea o lo o tatou galulue i le galuega a le Atua i so o se tafa o le lalolagi, aua ne i galo ia te oe, o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu. E liliu mai foi ona taliga ia latou faatoaga. Faapena le ata o Iopu. Na silafia Iopu, le Atua Iopu. O se tagata fai mai le tautinoga a le Atua, o le tagata e sao le amio, o le tagata e amiotonu, o le tagata e mata'u i le Atua. Ae o se tagata fai mai ia e aloalo ese i mea leaga. O le taua la lea mo tatou i le feau i le taeao lenei le Ekalesia. Faafetai i le upu a le Atua, e le o pogisa le silasila a le Atua ia i tatou. E le o lilo le silasila a le Atua ia te i tatou. Aisea? Mai le upu a le Afioga a le Atua lenei taeao mo i tatou, o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu. Fai mai le faamatalaga lea mo tatou nei taeao. Sa ile na ua usa le tasi tagata o lona igoa o Iopu, na sao le amio lea tagata ma le amiotonu, na mata'u foi o ia i le Atua ma aloalo ese i mea leaga. Mana'o se i toe faamanino mai le vaega lea mo tatou, aua ne i galo ia te oe. E le gata i le faamanuia Iopu, le olaga o Iopu, e mafuta ma le Atua, e valatalata Iopu ma le Atua. Se i oo ina silafia e le Atua Iopu, ma silafia Iopu, ma iloa Iopu le Atua o lo o soifua. Ma oo ai ina faamanuia e le Atua i le olaga o Iopu, fai mai lona Tusi Paia, e leai se tagata e tusa ma Iopu le itu atoa i sasae. Aisea? O le tagata milionea, tagata mauoa, tagata o faamanuiaga. Aisea? Ua faamanuia i le Atua ia Iopu. E faapena le feau mo i tatou nei taeao, le aiga o le Atua. Ua folafola le Atua, fai mai le upu a le Afioga a le Atua nei taeao mo i tatou, a o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu. Ona i ai o le vaega mulimuli o le feau mo i tatou nei taeao. Fai mai lea o le vaega lea, fai mai le Atua, a o fofoga o Ieova le Alii o lo o faasaga ma le toasa i e i e fai amio leaga. O lea ua tatou maimoa ma tatou silasila, ae faamatala le Atua le taua o le tagata, tagata lea fai mai le Atua e faasaga i ona fofoga. E liliu mai ona taliga i latou faatoga. O ai latou ia? O e amiotonu. Ae fai mai le vaega lona lua o le mau lea na avea mau autu o le tatou feau lenei taeao po o le tatou lesona. A o fofoga o le Alii o lo o faasaga ma le a? Faasaga ma le toasa i e fai amio leaga. Lona uiga, e ui lava ua folafola le Atua e tumu le alofa, o le Atua e faafofoga i le tatou alaga ma le tatou faatoga ia te Ia, ae ua i ai le folafolaga a le Atua e i ai le toasa o le Atua. Ma le aiga o le Atua nei taeao, aua ne i e atamala, e i ai le toasa o le Atua. Tele taimi tatou faapea nei ai, o le Atua e telegese lona toasa, ae televave lona alofa ma le faamaoni. Ioe, e moni ma e faamaoni. E tele le alofa o le Atua, ae fai mai le Tusi Paia, e telegese lona toasa. E le o fai mai la le Afioga i le Atua, e leai se toasa. Lona uiga, e ui lava ina tuai mai, e ui ina telegese, ae oo mai. Ae taua la mo tatou nei taeao le aiga o le Atua, tapena i ai, tatou sauni i ai. Na lea fai mai le Tusi o Isaia, ina fafano ia outou, ina faamama ia outou, so ia tou te fai amio leaga. Aisea? Le aiga o le Atua, e i ai le toasa o le Atua. Faafofoga tatou e faamatala le Atua le vaega taua. Mai le, fai mai le tusi o Sefanaia muamua, fuaiupu 14 ma le 15. O lo o latalata mai le aso tele o Ieova e lata mai lava. O lo o matuā televave mai lava. O le taalili le aso o Ieova e matuā tagiauē ai le, le toa. Le aiga o le Atua, te manao e faamanatu ia te oe i lenei taeao. E tele taimi tatou te ave ai le mau lea i fafo i le lalolagi. Fai mai o le aso o Ieova, fai mai o le a tagiauē ai le toa. Ae aua ne i galo ia te oe le Ekalesia, a tatou faatamala, a tatou faatalale, o tatou isi tagata e tagiauē i le aso o le toasa o le Atua. A ua mai le lapataiga mo i tatou i le Afioga i le Atua mai, o lo o lata mai le aso tele o Ieova, e lata mai lava. O lo o matuā televave mai lava. O lona uiga, o le feau lea mai mo tatou le Ekalesia, o le feau faanatinati. E le o se feau mo le lalolagi. E le o se feau mo tagata latou te le iloa le upu moni ma le talalelei a Iesu Keriso. Ae o le, a le feau faapitoa mo oe ma au, lea e fai mai le Afioga i le Atua, ina faamama ia outou. Lona uiga, o le manaoga o le Atua mo tatou, ia tatou tapena. Aisea? Fai mai o lo o lata mai le aso tele o Ieova. E lata mai lava. O lo o matuā televave mai lava. Lona uiga, ua le aso whana, lona uiga o le feau lea mai, o le feau whaanatinati, o le feau o le taimi, o le feau mo tatou, ua leai se taimi. Ua manaomia le Atua lana Ekalesia atoa, ia tatou tapenapena. O le taimi o le faamamaina, o le taimi o le ola faapaiaina. E le gata i lea, fai mai le Afioga i le Atua, o le aso la lea o le taalili, le aso e afio mai ai le Atua, po o le aso o le toasā o le Atua, fai mai, e matuā tagi auea ai le toa. Le tagata sa le taua ia te le upu moni, sa le taua ia te le talalelei, le tagata sa faatamala i le avanoa na ia maua. A o le aso lea, fai mai o le a ia matuā tagi auē ai. Po faapea lou loto i lenei taeao. Aua, aua lava ne i ai se isi o tatou e tagi auē faapea i le aso. E mafua o tatou tagi auē le Ekalesia ona ua tatou faatamala i lo tatou valaauina. Ua tatou faatamala i le taimi, a o le aso ma le taimi nei ua aumai le Atua tatou te tapena ai, tatou te sauniuni ai. Silasila tatou e faamatala lea le Afioga i le Atua o Epesu 15. E fai le aso ma aso o le toasa, o le aso o le puapuaga ma le tiga, o le aso o le faatafonaina ma le faagaogaoina, o le aso o le pouliuli ma le pogisa, o le ao, o le aso o ao ma le faamalumalu. Ua faamatala e Sefanaia i nei le matautia o le aso. Faapei o faamanuiaga a le Atua i le tagata amiotonu, e le faamatalaina o manuia o faamanuiaga a le Atua. Ae ua faapea foi faamatala le Tusi Paia le matautia o le aso o le toasa o le Atua. Peitai, ua le o natia le Atua le aso o lona toasa. E le o natia le Atua. A lea ua faamanino mai le Atua mo i tatou nei taeao. Le aso o le toasa o le Atua, lea ua tautino le Tusi Paia, ua lata mai, ua lata mai lava. O lo o televave mai lava. A lea mai po 15, ea, e fai le aso ma aso lea. E fai le aso ma aso o le toasa. O le aso o le puapuaga ma le tiga. O le aso o le faatafonaina ma le faagaogaoina. Ua leai se isi upu e faamatalaina ai le matautia o le aso o le Alii. O le aso fiafia ia i tatou o e na faia le finagalo o le Atua, ma usitai i le Atua, ma faia mea uma e finagalo i le Atua. A o se aso, o le aso o le manaia. Aisea? Ua oo mai le toasa o le Atua. E gata i lea faafofoga le malumalu o Tusi o Ioeli mataupu muamua pe 15. Mai na uē ai le auauna a le Atua, fai mai ia, auē le aso e. Aisea? Auā ua latalata mai le aso o Ieova. Le aiga o le Atua nei taeao. Ua manino faamatala Tusi o Sefanaia le matautia o le aso o le toasa o le Atua. A lea ua auē nei Ioelu, fai mai le auē Ioelu, auē le aso e. Aisea? Auā ua latalata mai le aso o Ieova. E oo mai e pei o sea, o se malaia ae le ona le malosi uma lava. O le feau la o le taeao nei le aiga o le Atua, o le feau o le tapenapenaga, o le feau o le sauniuniga. Taatia i fafo, a o totonu o le Ekalesia. Po o fea mo e galue mai ai, po o fea o tatou auauna i le Atua, o le aso o le tapenapenaga. Aisea? Leaga o lea ua auē Ioelu, fai mai le auē Ioelu, auē le aso e. Aisea? Auā ua latalata mai le aso o Ieova. O le aso fiafia, o le aso i latou e talia Iesu ma usitai i le finagalo o le Atua. A o se aso, o se aso o se auē, o se aso o le faanoanoa, o le aso o le matau, ma le aso o le popole, le aso e afio mai Iesu. Tatou o le faamatalaga a le Afioga i le Atua mo i tatou nei taeao. Fai mai le Salamo le 15 fai muamua ma le fuaiupu e 2. Ua fesili le Atua, ua fesili Ieova, faafofoga le fesili o le Tusi Paia mo i tatou le Ekalesia i lenei taeao. Ieova e, oi e nofo i lou fale fetafai, oi e mau i lou mauga paia. Ae faafofoga tatou i le tali a le Atua. Faafofoga, fuaiupu e 2. O le savali ma le amio sao, ma ua fai le amiotonu, ma ua tautala ma le faamaoni i lona loto. E ese le taua o le fesili, a o le taua foi o le tali. Fai mai le fesili mo i tatou nei taeao le Ekalesia, fai mai le fesili le Afioga i le Atua, Ieova e, o ai e nofo i lou fale fetafai? O ai e mau i lou mauga paia? Ae fai mai le upu a le Atua, o le savali ma le amio ua sao, ma ua fai le, ma ua fai le amiotonu. Le aiga o le Atua nei taeao, o le feau lea mo i tatou. Pe na fai atu taimi ua tuanai, taatia ia fafo. A o le feau nei taeao, o le feau faapitoa mo le Ekalesia. O le feau mo oe ma au, mo tatou aiga. O le a le feau? O le feau o le sauniuniga, o le feau o le faamamaina, o le feau ina ia fufulu ese le palapala. Te vaai ifo oe i lua va ma le Atua. Po o le a se mea o e fou ai le Atua. E fesili foi le failauga nei taeao po o le failesona, o le a se mea o ou fou ai lou Alii Faaola? O le a se mea o ou fou ai le Atua? Le aiga o le Atua nei taeao. Toe faatepa tatou i le upu a le Atua i lona nuu o Isaraelu ua feagai tuai. Fai mai le upu a le Atua, na ou tausia i latou, ma fafaga latou, ma aoaoina i latou. Ae fai mai le upu a le Atua, a ua latou foua au. O se feau foi lea mo tatou nei taeao, pe na fai atu. E te fesili oe, fesili au, le a se mea o ou fou ai le Atua? Ae fai mai le faamatalaga a le Atua e faipuna Atua o le Tusi na o Isaia. Fai mai le Afioga, a o Isaraelu ua latou le iloa au. E le gata fai mai ua latou le iloa au, ae fai mai le upu a le Atua, ua le mafaufau lou nuu. O ni upu, o ni upu e matuia ia upu ua fetalai le Atua. Mea na faia Isaraelu le tino. Le gata ua latou foua le Atua, fai mai le Atua, ua latou le iloa au. Fai mai, ua oo ina latou a, fai mai, ua le mafaufau. Taua lou loto le Salamo le 111 no fuaiupu e 10. Fai mai upu a Tavita, o le matau iā Ieova, o le amataga lea o le poto. Ua i ai le mafaufau lelei. Le mafaufau lea e faamatala i ai Tavita, e ese mai mafaufau uma. E tofu tagata ma le mafaufau, tulou. Ae i le mafaufau lea e tau o le Tusi Paia, pe a oo ina e matau le Atua, fai mai lea o Tavita, ua i ai le mafaufau e taua o le mafaufau lelei. O le mafaufau na te iloa le Atua. Tele tagata latou te iloa le Atua, ae le ola matatau le Atua. A o le feau taeao nei, mafuaaga na na silasila ai le Atua i le tagata e igoa ia Iopu. Aisea? O le tagata e sao le amio, e amiotonu, ae fai mai le upu a le Atua, e matau i le Atua. ona le lilo lea o le silafaga a le Atua ia Iopu, ae faamatala e le Atua Iopu ina ia i ai se lesona mo oe ma au, ina ia i ai se lesona mo le Ekalesia Aoao. Aisea? Tele tagata pei ona fai atu latou te iloa le Atua, ae ua le matau i le Atua. A o le feau taeao nei, fai mai lau fesili mo i tatou nei taeao, Ieova e, o ai e nofo i lou fale fetāfai? O ai e mau i lou mauga paia? Ae fai mai le tali a mo i tatou, o le savali, po o le tagata e savali ma le a? Ma le amio ua sao, ma ua fai le amiotonu. Ma tautala ma le faamaoni i lona loto. O le feau la lea mo tatou nei taeao. Fai mai le autu o le feau mo tatou nei Sapati, po o le autu o le tatou lesona. Auā o fofoga o le Alii, o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga i a latou alaga. A o fofoga o le Alii, o lo o faasaga ma le toasa i e fai amio leaga. Le aiga o le Atua nei taeao, e te fesili oe ma au i le taeao nei, po o faapefea le silasila a le Atua ia te oe? E le taua po o fea mea o e tau mai ai, po o fea mea o e auauna i le Atua i so o se tafa o le lalolagi. A o le taua o le taeao nei, e te fesili oe ia te oe, pe afai e silasila mai le Atua ia te oe, o le a le silasila le Atua ia te oe ma au? Po o faapea ane le Atua, auā o fofoga o le Alii, o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga i a latou faatoga. A o fofoga o le Alii, o lo o faasaga ma le a? Ma le toasa i e fai amio leaga. O lau tatalo i le Atua nei taeao le Ekalesia Aoao, ia avea oe ma au, ma i tatou uma, o tagata o lo o silasila i ai le Atua, ma faafofogaina le Atua o latou leo, ma faafofoga le Atua i a latou alaga. Ia faamanuia le Atua i lau faafofoga i lenei taeao, o lau saunia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, e viia lava oe faavavau e faavavau lava. Faafetai i le upu na matou faalogologo i ai i lenei taeao lou Sapati. Ua toe faamatala mai ai i matou nei taeao Tama e. E le o po o le alii e lau silasila ia te i matou. O lo o manino lau silafaga ati ia te i matou i so o se mea o lo o matou i ai. Ona matou faafetai le Alii o matou loto, o lo o matou auauna ia te oe o se Atua o lo o soifua. E le gata i le silafia o le matou auaunaga, ae te faafofogaina o matou leo. Lenei taeao Tama e, ua faaiuina le sauniga o le agasā po o le matou lesona lenei taeao. Faafetai Agaga Paia mafuta mai. Faafetai le Alii e lou fesoasoani mai. Pule atu lea le Tama alofa i lenei taeao, paia atu lou agaga i ai o loto ma finagalo. O le a se vaega ua le mafai ona oo atu i ai le upu a lau afio lenei taeao le Alii e. Tama e, ia e molimoli o latou loto taitoatasi. Ia matou lagonaina taele o matou loto le taua o le feau, ina ia tapenaina i matou ma saunia i matou auau ai faitotoa le aso le Alii e, e te afio mai ai. Faamanuia mai oe le Tama lenei Sapati, ia foi atu ai le viiga ia te oe, nei e faavavau e faavavau lava. Amene. matou Tama e o i le lagi, ua matou faasifo atu i ou luma i lenei taeao paia o lou Sapati. Matou valaau i lau afio, afio mai, ina ia mamalu ma ia paia lenei sauniga matou te faia i ou luma i lenei Sapati, e ala i o matou tiute. Le amataina o lenei sauniga, seia e faaatoatoa mai lou tumu atoatoa o matou faatinoga matou te auauna atu ai i ou luma. Faamanuia i le amataina o matou tiute i vaega taitasi o lenei sauniga, seia oo ina faaiuina. Afio mai oe Agaga Paia, o la matou faiaoga sili i au afioga la matou saili atu i ai, aemaise o lo matou malosi. Auā o lo matou fiafia i lau afio, o lo matou malosi lea. Talia mai le amatalia o la matou sauniga i lenei taeao. Faafetai tele Iesu i lou faafofoga mai. Amene. I le suafa manumalo o lo tatou Atua, Tama, le Alo ma le Agaga Paia. E lelei ona via atu iā Ieova, ma ia fai pesega i lou suafa le silisili ese. Ia tau atu i le taeao lou alofa, ia tau atu foi i le po lou faamaoni. Lou leo e fai ma fofoga o le taitai Matagaluega o lenei itu o le galuega ia Western Sydney nei, Ausetalia. Pasa Tuilaepa Faitala-Sua, Faletua ia Marie, le aufaigaluega, le loaloa Matagaluega, seia lava i alo ma fanau e faafeiloai ma faatalofa atu i lenei vaega o le Sapati. Faafeiloai atu ma faatalofa atu i le Taitai Aoao o le tatou galuega, Pastor Alaimoana Willie Papu ma le faletua ia Tiana ma le aiga. Faamalo le onosai i le galuega. Viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. Vaia sulu le tino, i lava ina afatia le folauga i mai o lenei soifuaga, ae faafetai i le Atua sa le faapuupuuina Lona aao i lo oulua soifua a o tautua ai i le finagalo o le Atua. Faamanuia le Atua i la oulua tapuaiga i lenei Sapati. Faafeiloai atu i le au tusitusi o le galuega ma le faletua. Teuloa o le galuega ma le faletua. Viia le Atua i lenei Sapati o tatou feiloai ma le fiafia. Faamanuia le Atua ia te oulua a oulua tu ai i tafatafa o Lana auauna. Le loaloa o le galuega a Siviu Samoa Tutoatasi i lenei lalolagi. Taitai Matagaluega e fia, le aufaigaluega, tamā ma tinā matutua, le autalavou seia lava i alo ma fanau, faafeiloai atu ma faatalofa atu i lenei taeao. Ae le gata i lea, e le faagaloina nai o tatou matua, o e ua malolo manumalo i le galuega a le Atua, faafeiloai atu ma faatalofa atu ia te outou i lenei Sapati. Se taimi tatou faafofoga ma faalogo i le finagalo o le Atua, ia tau ina ia faamanuia mai le Atua i le amataina o lenei sauniga seia oo lona faaiuina. o le a faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, ia e alofa ma e fesoasoani mai. Mafuta maia i le amataina o lenei sauniga, seia oo lona faaiuina. Siitia atu lou auauna lo matou Atua, alaala mai le feau. Alofa faamanatu i ana suesuega lo matou Atua. Avea lona fofoga o se alavai manino lo matou Atua, e tafe atu ai le feau o lenei Sapati. Ia mafai ona matou maua le filemu, maua le fiafia, faaaogaina o latou soifua ma lo matou ola, e le gata o feau lelei uma lo matou Atua, a o le aso e te afio ma e faaali mai ai. Faamanuia le faafofoga a lou nuu, talia i matou uma i lou suafa Iesu, ua matou ole ma matou valaau atu ai nei. Amene. O le itula lenei faapitoa o le tatou taulaga ma sefuluai, ou te valaau atu ma le faaaloalo tatou tiakono mo le aoina tatou taulaga i lenei Sapati. Pe faaoe tagata mea o le Atua, a o outou, ua outou faaoa au mea. A ua outou fai mai, ni a ou mea ua matou faaoa, ua outou faaoa mea e sefuluai ai outou mea, atoa ma taulaga. Ua matuā faafanoina outou o le nuu uma lava, auā ua outou faaoa au mea. Ina aumai mea e sefuluai ai outou mea uma lava, i le fale e tuu ai mea. Ina i ai meaai i lou fale, ma ia outou tofotofo mai ai ia te au i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au, pe ou te lē tōina pupuni o le lagi mo outou, ma sasaa atu le manuia mo outou, ina seia silisili ona tele. Lelei. O le a tatou tatalo. Ieova aue lo matou Tamai o le lagi, matou vi'i atu ia te oe. We praise and glorify your holy and precious name, for we know that every good and perfect gift belongs and comes from you. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei i luga o lau fanau. A o matou galue i le fanua ua matou maua i lau faamanuiaga. Lea ua matou faafoi atu ma le loto fiafia o ou sefuluai ma taulaga. Alofa Tamae, ia fapaia ma e faamanuia mai i lau taulaga o lau fanau. Faamanuia i lau nuu. May you open up the windows of the heavens and pour out such a blessing that there shall not be enough room to receive it. Ia viia lou suafa e faavavau, e faavavau lava. Amene ma amene. Time. le a tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, e paia, e paia, e paia lava lou suafa e faavavau, e faavavau lava. Ua tulai o lau mea faigaluega na tofia mo lenei sauniga, i lenei taeao paia, o le taeao mamalu o lou Sapati. O le lea lo matou Atua, se ia e alofa faaauupega mai i lau mea faigaluega ua e filifilia i lenei taeao. Aumai le gagana o le ituaso, foai mai le mau, le poto ma le atamai, e mafai ai ona faatino o ou tiute e le gata i luma o lou nuu, ae le gata i lea o lau silafagati i lenei taeao o lou Sapati paia. Faamanuia mai, Tama lo matou Atua, aumai le malosi i lou tino i lou mafaufau. Aveesea o mai e faasalavei mai ai le faatinoina o ou tiute, a ia maua le malosi ia faatinoina ai ma laugaina ai o lou finagalo paia. Faamanuia mai oe i lenei sauniga, o ai latou uma o e matou laiga tutusa le faamamaluina o lou Sapati i lenei taeao. Ia oo atu i ai lau faamanuia ma lou agalelei, ina ia matou avatu le viiga i lau afio, o le faamanu o le faaneetaga, nei ma aso uma, e oo lava i le faavavau e faavavau lava. Amene. I lenei taeao, ua i ai se tusi e maua mai ai se feau mo i tatou i lenei taeao. O lona fuaiupu e 10 ma le fuaiupu e 11. Pau ia o fuaiupu o le tusi faitau, la ou faitauina. Ua e tausia le upu a lou onosai, o lea foi ou te tausi ai ia te oe le ituaso e tofotofoina ai. A oo mai i le lalolagi uma, e tofotofo ai i e nonofo i le lalolagi. Faauta ou te vave alu atu, ia e taofi mau i le mea ua ia te oe, ina ne'i avea e se tasi i lou pale. O le faaautuina lea o se feau o lenei Sapati, aemaise o lau faafogafoga mai le Ekalesia mamalu a le Atua i tafa e fia o lenei kelope. Faaautuina i lona autū faapea, taofi mau le mea ua ia te oe. Taofi mau le mea ua ia te oe. Hold fast what you have. O le taofi o le mea ua ia te oe, e le o se isi na te taofia o ia mea ia te oe, ae o oe lava e te taofi mau o mea ua ia te oe. O a mea? O mea ia o afioga a le Atua. O aoaoina ai lo tatou ola faaleagaga, ina ia tapena saunia lo tatou faamoemoe i le lagi i le ola e faavavau. O le fetalaiga a Iesu, o lana faatonuga, ia onosai. Le Ekalesia, o le lapataiga lena a Iesu i le Ekalesia i Filatelfaia. O le Ekalesia lea i Filatelfaia, o le uiga o lo latou igoa, o le alofa po o le fealofaniga o uso. Alofa faaleuso. Le mafuaaga lena na ala ai na siitia Iesu lana fetalaiga i le tusi faitau. Ua e taofi le upu a lou onosai. Le onosai o le Ekalesia lea, na taulamua i latou lea, e le gata o le aveina o le talalelei, faaevagalia, o upu o valoaga, sa latou sailiili loloto i ai, ma faapena ona tupu ai lo latou faatuatua, na latou onosai ai. Fai mai lea o le 2 Timoteo 2 fuaiupu e 3, o lenei, ia e onosai i mea tiga ai, faapei o se tagata tau e lelei a Iesu Keriso. O le ata lenā mo oe mo a'u le Ekalesia a le Atua. O le aso ma la tatou tapenaga i le ola e faavavau, o le a lava le umi le taimi o e galue ma e auauna i le Atua i totonu o le Ekalesia. Taofi mau. E ala ona mau mea le talalelei a Iesu Keriso i lou soifua, o lou onosai. Fai mai le faamatalaga i le i se fasi faitau lea le faamatalaga a Iesu Keriso. Christ encourages us to be patient as he was patient under trial. O Keriso na ia faamalosi tatou ina ia tatou onosai, faapei o ia na ia onosai tofotofoga. Le nuu o le Atua i lenei taeao. O le taua o le ata vaaia ma le loloto uiga loloto o le Afioga a le Atua. E faamanatu ai ia te oe ia te au. Aua ne i e faatalalei i afioga paia o lo o fafaga ai lou soifua faaleagaga. Sapati aso Lulu, Sapati aso Lulu. Lea la ua aumai mo i tatou le faamalosi i le taeao lenei, taofi mau se mea ua ia te oe. E le o ni mea faaletino e te taofia. E le o ni oa ma ni tamaoaiga e te taofi. Ae o le ola faaleagaga, o le amiotonu a Iesu Keriso, o afioga a le Atua. Le fai mai le vaega lua lea, i le tatalaina, fai mai le feau le faamatalaga a Iesu i le Ekalesia i Filatelifaia. Fai mai ia le fetalaiga a Iesu, ua ou avatu ia te oe o le a? O le faitotoa ua tatalaina. Ae leai se tasi na te mafaia ona tapunia. An open door, no man can shut. O le open door, o le uiga o le Ekalesia lea, a door of unlimited opportunity for personal victory in the struggle with sin. Lona uiga la, o le faitotoa lea o avanoa. O avanoa e le mafai ona uma, unlimited. I le mea lea o le tatou a, manumalo mai le tauiviga ma i le agasala, ma le agasala. O le avanoa lena, lea tatou te soifua ma ola ai nei, i lenei soifuaga, o le taua lava lea, lea tatou te tauina. Aumai e le Atua o avanoa ia te i tatou, aua e te faatamala i ai. O avanoa ia la, o le tatou taua ina ia mafai ona tatou manumalo i tauiviga ma le agasala. E le gata i lea, o le tauaveina, o le molimauina, o le upu moni a le Atua ma lana talalelei e faaolaina ai i tatou. O le faitotoa lena na tuuina atu e le Atua ia Filatelifaia. E leai se tasi na te mafaia ona tapunia. No man can shut. Christ will carry forward the work of redemption until it is complete. O Keriso na te tauaveina le galuega o le togiolaina seia maea. Seia maea le galuega o le tau o le togiolaina o le fanau o tagata. O le mea lena o lea tatou te a, e le mafai ai a. Fai mai le faamatalaga a Iesu, o le faitotoa ua tatalaina, e leai se tasi na te tapunia. O avanoa ia tatou te faalogo, auā la tatou tapenaga mo le ola e faavavau, e le mafai e se tagata ona tapuni. Auā o loa, O le galuega lea a Iesu, e togiola umaina ona tagata, ia tapena saunia mo le aso ua lalata e afio mai ai lo tatou Faaola. Fai mai lea o le vaega muamua o le tatou lauga i lenei Sapati, taofi mau lou talitonuga. Hold fast what you believe. Le talitonuga na e ulufale mai ai totonu o le upu moni a le Atua, taofi mau. Le Efeso na e 4 fuaiupu e 5 ma le fuaiupu e 6. E tasi le Alii, e tasi le faatuatuaga, e tasi le papatisoga, e tasi le Atua o le Tama foi lea o tagata ola uma, o le pule i mea uma lava, o le ua i ai i mea uma lava, o lo o i totonu foi ia te outou uma lava. O lou talitonuga lena. O lea tatou te talitonu ai, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua Agaga Paia. Le gata i lea, le faamatalaga i totonu o le Ekalesia, e tasi le Alii Iesu Keriso, e tasi le faatuatuaga, e tasi le papatisoga. O le auala lena a le Atua. Taofi mau, aua e i ai taimi. Po o le a lou malosi i le taimi lenei i totonu o le Ekalesia a le Atua, ae leai sou power e mafai ai ona taofi le taufaasese a Satani. A tatou le taofi mauina, o a tatou talitonuga i le upu moni a le Atua, e i ai le taimi e te tafea ai. Faamatalaga i le i nai vaega i le tusi o Muamua Korinito e 8 ona fuaiupu e 6, ma le Alii e toatasi o Iesu Keriso, ua faia e ia mea uma, o i tatou foi ua faia e ia. Tasi lena o le Alii, tasi le faatuatuaga, le aupele. O lo o matua faamalosi e tusi atu ia te outou i le faaolataga ua tuutele. E tatau ai lava ona ou tusi atu ia te outou ia apoapoai atu ia te outou ia outou faamalosi, ona finau mo le faatuatua na tuuina mai faatasi i le Au Paia. Tatou a faamalosi i le faatuatua, taofi mau le faatuatua. Faamatalaga ai le aposetolo Paulo i le Ekalesia i le tusi o Epelu 11 ana lo o i ai, a leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia. Aua e tatau i le alu atu i le Atua ona talitonu o lo o soifua o ia, o ia foi na te tau ia mai, o e matua saili ia te ia. Taofi mau, e i ai le taimi e te faamaamulu ai le faatuatua. Taua na o le autū o le taeao lenei o le feau o le Sapati, taofi mau se mea ua ia te oe. Afai ua ia te oe le faatuatuaga i le Atua, taofi mau. Afai ua ia te oe le faatuatuaga i lana Ekalesia, taofi mau. Le gata i lea, e tasi le papatisoga. Tusi o Roma e 6 le fuaiupu e 4. O lenei ua tatanu faatasi tatou ma ia i le papatisoga i lona maliu, ina ia tatou savavali i le ola toe fuataina. Faapei ona toe faatuina mai o Keriso i nai e ua oti i le mana o le Tama. Le mafuaaga na faamatala ai e le aposetolo le Ekalesia i Efeso, e tasi le papatisoga. O lea ua tatou iloa i le soifuaga lenei, ua le tasi se papatisoga i totonu o le Ekalesia. O isi o papatisoga ua faatulutulu. O isi o papatisoga na o le a? Na o le upu. Ae o le faamatalaga a le Afioga a le Atua e ala i le aposetolo o Paulo, e tasi le papatisoga o le faatusa lea na faatusa agai i le maliu ma le toe tu o Iesu Keriso, i le tatanu o le tagata tuai ma le toe tu mai le tagata fou. O le papatisoga na e ao ona papatisoina ai ma aoaoina ai totonu o le Ekalesia. Tasi le Atua le Tama, i le 1 Korinito e 8 fuaiupu e 6. Ae peitai ua ia te i tatou le Atua e toatasi o le Tama ia, e fua mai ia te ia mea uma, o i tatou foi ua fai mo ia. Le Atua lea o le Tama, lea na ia saunia lona alo Iesu Keriso, e afia mai le lalolagi, e faaolaina ma togiolaina le fanau a tagata. Ai lea le vaega lua o le tatou feau i le taeao lenei. Taofi mau le upu moni a le Atua. Taofi mau. Ua tatou malamalama. Le upu moni a le Atua. O vaega tetele e tolu. I le tusi a Ioane 14 fuaiupu e 6. Fetalaiga a Iesu o au nei le ala ma le upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tama, pe a le ui mai ia te au. Iesu Keriso lena. Manatua, e leai se tagata e alu sao i le ola e faavavau i sana ekalesia po o sana faifeau e aunoa ma le ui muamua ia Iesu Keriso. Manatua le faamatalaga a Iesu, e leai se tasi e alu atu i le Tama pe a le ui mai ia Iesu Keriso. Manatua le faataoto lea le mataupu e 13 i le tusi o Mataio, fuaiupu e 45 ma le 46. Ona i ai le faataoto i le tagata faatau penina. Ua sailiili penina lelei, ua ia maua le penina tautele. Ona ia faatau uma atu lea o ana mea uma, ae faatau ai mai lea penina tautele. Le ata o Iesu Keriso o lo tatou faaola. Manatua o nisi o aoaoga nisi o ekalesia. A usitai a le faifeau e alu sao a le lagi, e te oti alu sao. E le tau alu fua ia Iesu, o lea ua i ai le sui o Iesu i le lalolagi. Ae o le faamatalaga a Iesu i le Mataio lena e 13, 45, 46, le ata o Iesu Keriso. O tatou ai, o tatou o tagata o le nuu o le Atua, o tatou o tagata paia o le Atua. E tele penina tatou te maua e le gata o le tino, a o le ola faaleagaga. Ae i ai le mea e le o maua e oe, te le o maua Iesu Keriso. Na faatau atu lea o au penina uma, ae faatau ai mai le penina tautele o Iesu Keriso, e faaolaina ai tatou. Faapena le toatele o le soifuaga nei, e toatele tagata e latou te maua mea lelei e tele. Ae ua gata ai i ina lo latou faamoemoe, e aunoa ma se faamoemoe ia Iesu Keriso, ina ia faaolaina ai. Ae o le faamatalaga a Iesu na tusia e le fomai o Luka i le tusi o Galuega e 4 fuaiupu e 12, e leai se tasi ua i ai le ola, e leai foi se isi igoa i lalo o le lagi ua foaina mai tagata e mafai ona faaolaina ai o i tatou. Le gata i lea la, o le isi vaega o le upu moni o le Tusi Paia, o afioga a le Atua. Ioane 17, 17, ia e faapaiaina i latou i lau upu moni. O lau afioga o le upu moni lea. Faamatalaga i le Mataio lea 13 fuaiupu e 44, o le oa ua natia i fanua. Le lalolagi lea tatou te i ai, lea na afio ma feafioai ai Iesu Keriso e faia lana galuega. Ua aumai ana afioga paia i le soifuaga lea tatou te saili ai. Toatele i latou na latou maua ma latou iloa le upu moni a le Atua e ala i ana afioga paia, ona latou a natia loa lea o le oa lea, ae faatau atu mea uma seia maua le oa lea natia i le fanua. Afioga a le Atua. ina ia mafai ona tapena faatamaoaigaina ai tatou. Saunia i tatou, ina ia tatou i ai faatasi ma Iesu i lona Malo i le lagi i le ola e faavavau. I le Tulafono, le upu moni lona tolu, o lau amiotonu o le amiotonu e faavavau lea, o le mea moni foi lau Tulafono. Salamo 119, fuaiupu e 142. Ae fai mai le faamatalaga a le poto o Solomona, le Faataoto e 2 fuaiupu e 4 ma le 5, afai e te sailiili ia Ieova faapei ona e sailiili le ario, faapena le Ekalesia a le Atua, taofi mau o mea ua ia te oe, taofi mau le upu moni a le Atua. Fai mai lea o le isi faitau i le fuaiupu lena e 5, ona e lagona ai lea o lou mata'u ia Ieova. Saili, afai e te saili i le oa o le faaleolaga lenei, taeao, afiafi, faatoa foi mai le fale. E usu le taeao e le i ala, e le i feala le aiga, toe foi mai le fale ua momoe, o lau sailiiliga lena. Tamaoaiga o le tino i le olaga lenei. A o le upu lena a le poto o Solomona, afai e te sailiili faapena ia Ieova, ona e lagona ai lea o le mata'u ia Ieova. Po o le a lou silafia o Iesu Keriso? Po o le a lou iloa o Iesu Keriso? Ae a e le faia le finagalo o Iesu Keriso, e le mafai ona e i ai le ola e faavavau. Mataio e 7 fuaiupu e 21. E le sao atu i le Malo o le lagi i latou uma o e fai mai ia te au le Alii e, le Alii e, na o le na te faia le finagalo o lou Tamā o i le lagi. Le a le finagalo o le Tamā o le lagi? Le finagalo lea o le Tamā o le lagi, talia Iesu Keriso ma lona finagalo, faalogo i afioga a le Atua, tausi poloaiga a Iesu Keriso, Tulafono e 10. Finagalo lena o le Atua. Finagalo lena o le Atua e molimau ai Iakopo i mataupu muamua fuaiupu e 18. O lona finagalo na fanau ai tatou i le upu moni, ina ia fai i tatou ma faapolopolo o ana lava mea na fai. O le taua lena ua oo ai le faamatalaga a le fomai o Luka, ia fai outou ni a outou taga e agagatā. E le o ni taga e te alu e faatau mai, ae o lou loto, o lou mafaufau, ia matua agagatā e fafao i ai le upu moni a le Atua, fafao i ai afioga a le Atua, ina ia mafai ona taofi mau. Ia aua ne i ai se mea e faatauina ai lou faamoemoe ua iā Keriso. Taga agagatā lena. Le gata i lea o le vaega lona tolu o le feau mo i tatou. Taofi mau le tausiga ma le faaeteete o le Sapati i aso fitu. Manatua, ua le o toe tasi nei le Sapati i le lalolagi, ae o lea ua ua lua ia aso ua faaigoaina o le Sapati. O le mafuaaga lena le Ekalesia a le Atua, taofi mau le tausiga ma le faaeteete o le Sapati i aso fitu. Manatua, e ese lava le tausiga o le Sapati o le Atua lea tatou te auauna i ai. E matua tapena ma saunia lelei, e matua mamalu lona tausiga ma lana, lona sauni e faafeiloaia. Amata mai lava i le faafeiloaiga o le Sapati, e tapenapena le aiga atoa ina ia oo mai le Sapati ua nofonofo ma pesepese i luma o le Atua Iesu Keriso, o lo tatou Malo faaolagia i le faafeiloaiga o le Sapati paia. E ese mai la i le tausiga o Sapati ia a le lalolagi lea o le aso muamua o le vaiaso. O le aso muamua o le vaiaso, o le mea na fai ai e le Atua, o le tuueseese o le pouliuli ma le ao. Ae lea ua faaigoa nei e le lalolagi o le aso Sapati. Ae o le faamatalaga a le Atua, fetalai le Atua i le perofeta, taofi i lou lima ia le faia se mea leaga e tasi le Sapati. Tatou loa, o tatou na omai le i aso ia na tapuai ai le Aso Sa, sa tatou tapuai ai i le amataga. Ia e pule lava le tagata i lana mea na fai. O le alu i le lotu pe leai, o le alu e faigaluega pe a, pe nofonofo i le fale, pe fai se isi mea. O a lava mea o galuega e te faia, i le Aso Sa lea po o le aso muamua o le vaiaso, o lea ua faaigoa e le tagata o le Sapati. Ae o le Sapati paia o le Atua, tatou te tausi ma le faaeteete i ai, taofi mau. Aua e te manatu mama i le Sapati. Afai a o fai ai ni au kuka i le aso Sapati, aua e te fai ai ni kuka. Ola i se olaga matau. Na e iloa lea, o na e mamasagia, o na e te mamasagia i le tulaga o lea, o le faamoemoe i le ola e faavavau. Lapataiga a le Atua ia i le perofeta, taofi lou lima ia le faia se mea leaga e tasi. Ioe. Fai mai le faamatalaga, o lo o tausi le Sapati ia le solia. O le soli, tatou te le solia i vae, ae tatou te soli i a tatou galuega e fai. Mafuaaga na fetalai le Atua, taofi lou lima. Lona, aua o lima le fai ai galuega. Ia aua lava ne i tago atu ou lima se galuega e soli ai le Sapati. Ioe, faamatalaga lea i le tusi o Teutenome 4 lona fuaiupu e 6. O lenei, ia outou tausi i ai, ma ia outou faia, aua o le mea lea tou te popoto ai, ma atamamai ai, i luma o nuu e faalogologo i nei Tulafono uma. Ona faapea ai lea, e moni lava o le nuu popoto ma le atamamai o lenei nuu mamalu. Se i faauta la i ai lea, i le vaaiga, le silasila a le Atua i lona nuu, i ona tagata, o e matatau ma tausi i ana Tulafono. Ua silafia lelei lava le Atua e fai ai upu a tagata o le lalolagi, se o le nuu popoto ma le atamamai, le nuu o le Atua. E sao lelei lava. Pe a alu atu se tagata lotu aso fitu, pe i ai se tofiga pe le i ai. Ae a alu se aiga e le lolotu aso fitu, e alu atu loa fai mai loa se tasi o le aiga, oi ua sau le faifeau, sau le faifeau aso fitu. O le gagana lena a le lalolagi e faagaganaina ai lo latou faamamalu tagata o le Atua. Aisea? Aua foi o le fanau a le Atua e faalogo, e faalogologo i Tulafono a Ieova. E tausi i Tulafono a Ieova, e faapaia le Sapati a Ieova, ma latou anaana i ai. E le gata i lea, le vaega lona fa, taofi mau le upu o valoaga. Taofi mau le upu o valoaga. O mea ia e laulautasi atu i le feau le taeao lenei. O vaega uma ia, aua e te melea, aua e te faatamala i ai. Faamatalaga i le 2 Petelu muamua fuaiupu 19. O lo o ia te i tatou foi le upu o le valoaga e sili lona mausali. E lelei ona outou naunau i ai, e pei o se lamepa e mumu i le mea pogisa, seia tafa mai ata, seia alu ae foi le fetuao i o outou loto. Se i faauta la i le taua o afioga a le Atua. Taofi mau le upu o valoaga. O le upu ia o valoaga, e te le maua i se isi ekalesia. O le meaalofa a le Atua i totonu o lana ekalesia, ina ia iloa ai e lana ekalesia o mea ua tuanai, o mea ua tutupu i le taimi nei ma mea o lumanai. Faamanuiaga na a le Atua i lona nuu po o lana ekalesia. Taofi mau. O mea uma ua e faalogo i ai i totonu o le ekalesia, e te le i faalogo muamua ai i nisi ekalesia sa e i ai muamua. Pei foi o au ia. Na ou lotu i le Metotisi ou te le i faalogo muamua i feau ia e aumai e ave nei e le Ekalesia a le Atua. Lea ua tatou i ai faatasi i totonu o le upu moni, lea ua faamalamalama mai le Agaga Paia o le Atua i outou finagalo ma lou loto, ua tatou malamalama ai i upu o valoaga. Fai mai e sili lona mausali, e lelei ona outou naunau i ai. Taua lena. So o se taimi lava e fai ai misiona, e le mafai ona misi le laugaina o upu o valoaga, ina ia faasusulu atu e pei o le lamepa e mumu i le mea pogisa, faasusulu atu i le fanau a tagata, o e o lo o faapogisaina o latou lagona o latou manatu i le pogisa o le lalolagi e ala ia Satani ma lana taufaasese. Ae a faalogo pea, faalogo pea, ua avea ai lea pei o le a? O le tafa mai o ata, seia alu ae foi le fetuao i o outou loto. Amene. Le upu lena valoaga. Aua e te tuulafoaiina, taofi mau. O valoaga e uiga i le lumanai ma le taimi o le iuga. O le uiga ia o valoaga. Ua tatou malamalama i le tala ia Tanielu. O le se valoaga pito umi lea i totonu o le Tusi Paia. Tanielu mataupu e 2 fuaiupu e 28 ma le 29. O lo o i ai le tala o le miti a Nepukanesa. Fai mai le 28, a o i ai le Atua o le lagi, o le na te faaalia mea ua lilo, ma faailoa mai ia Nepukanesa le tupu o mea e oo mai i aso amuli. Sa faapea lau faalepo ma le mea na e silafia i lou tofaga. O oe le tupue sa tutupu ou manatu i luga o lou tofaga i mea e oo mai i aso amuli. O le na te faaali mai mea ua lilo, ua ia faailoa mai ia te oe o mea o le a oo mai. O le uiga lena o upu o valoaga. Tatou iloa lea, na aumai lava e le Atua ona tagata e tau atu ia Nepukanesa, o i ai le Atua o le lagi, na te faamalamalama ia te ia i mea e oo mai. Ia lea ua tatou malamalama i ai i le aso. Ono o ono na tulai mai ai lena miti ia Nepukanesa, lea ua oo mai le aso e oo atu lava le faavavau i le gataaga o le lalolagi, o faataunuu lava le faamatalaina o lena miti. E oo atu lava i le afio mai o Iesu Keriso. Faauta la i le taua o upu o valoaga, e sili lona mausali, e le mafaia lava e se faifeau ona suia upu o valoaga. Amene. Le taua lena ua oe. O lau vaega e fai, o lou taofi mau, o lou oso lea. O tatou oso ia, i le taimi ua tatou i ai, ua tatou i ai i luga o sea, o taimi uiga o le soifuaga. Vaega lua o le tatou feau. E faapei ona aumai e le Atua ia Filatelefaia, o le feau i tofotofoga e oo mai. Ae fai mai le fetalaiga a le Atua, a o au, ou te tausi ia te oe. Tofotofo tetele e oo mai le olaga lenei. Ae fai mai le lapataiga, faaaliga na e 2 fuaiupu e 10. Aua lava e te fefe i mea o le a e tiga ai. Faauta o le a tuuina atu ni o outou e le tiapolo i le falepuipui, ina ia tofotofoina ai outou. E po agafulu foi e puapuagatia ai outou. Ia e faamaoni seia oo i le oti, ona ou avatu ai lea ia te oe o le pale o le ola. Le Ekalesia a le Atua, o fea lava se mea o le tafao o le lalolagi o e faafofoga i ai i lenei feau. Taofi mau, taofi mau o mea ua ia te oe. E le o se tasi na te taofia mea ia mo oe, ae o oe lava e te taofi mau o afioga a le Atua e luitauina ai lo tatou ola faaleagaga. O tofotofoga tetele na. O lea tatou te vaai atu ai i faigata o loloma mai. Tatou te le o faagasolo i se filemu o le lalolagi, ae lo o agai atu lo tatou paneta i mea faigata e matua suia ai lagona o le isi tagata tapuai i Tulafono e tulai mai totonu o Malo ma atunuu. Ae a e taofi mau o mea ua ia te oe, o le a le pine ona e ola i le soifuaga manumalo. Upu a Iesu Keriso, ia e faamaoni seia oo i le oti, ou avatu lea ia te oe o le pale o le ola. Faatali Iesu e faapaleina i tatou uma, o lana fanau o ea e manumalo mai tofotofoga tetele, o puapuaga e ui ai. Fetalaiga Iesu i le Mateo 10 fuaiupu e 28. Aua e te fefe i e fasioti le tino, ae latou te le mafai ona fano ai le agaga. A ia e matau i le ua fano ai ia te ia le tino ma le agaga i le afi kena. Lona uiga o le mea na e fai mai ai le fetalaiga Iesu, matau ia Iesu, o le fano ai la le tino ma lou agaga i le afi i kena. Ae o a puapuaga, o a sauaga tatou te ui ai le lumanai, aua tatou te popole ai. Tuu pea oe e te oti ai, pe afai e te sauni i ai lena mea. Na ona tatou oti lava, tatou toe tu mai, toe tu manumalo Iesu Keriso. I le Mataio le 24, taimi o puapuaga 21 ma le 22, aua o ia ona po e oo ai le puapuaga tele, e leai sona tusa, talu le amataga o le lalolagi. Ua oo lava i ona po nei, e le toe faapea foi amuli. A le faapuupuuina i ia aso, e le faaolaina se tasi, ae faapuupuuina ia aso ona o e ua filifilia. Tatou iloa lea ma matau mai le faamatalaga a le Atua. Ua le o toe mamao se taimi. Fetalaiga Iesu ona o le alofa o Iesu i lana ekalesia. I lana fanau o e ua tapena sauni mo le afio mai Iesu. Fai mai fetalaiga Iesu, a le faapuupuuina ia aso, e leai se tasi e faaolaina. Ae ala ona faapuupuu o le alofa o Iesu i ona tagata. O le taua lena, tatou te le o aga atu i ni mea, ni se toafilemu ma se lelei, ma se saolotoga i le lumanai. O la tatou faasolo atu i se a? I se taimi uiga, se taimi faigata, o faafitauli fetaiai ma le ekalesia. E oo ai na faasalaina ai i tatou. O i tatou uma tatou te aulia atu o taimi uiga lea tulai mai. Taofi mau lea o afioga a le Atua, teumalu i lou finagalo ma o tatou loto. Aisea? Ne i avea e se tasi lou pale. E i ai isi ituaiga tagata faatalitali e toe faavaivai lava o le a oo i se mea. E i ai tagata faapena. E toe a, faamaamulu a, o le a oo. Faapena lo tatou faatalitali le afio mai o le Alii. Aua tatou te faamaamulu, aua tatou te loto vaivai. Taofi mau. Taofi mau se mea ua ia te oe. La se mea ua ia te oe. Taofi mau. Ne i avea e se tasi lou pale. Faamatalaga lea. A Iakopo na e 5 o le fuaiupu e 8. Ia onosa'i foi outou. Ia faatumauina o outou loto. Auā ua latalata le afio mai o le Alii. Le Ekalesia a Iesu Keriso. Onosa'i i mea tiga ai. Faapei o se tagata tau e lelei. Aua te tigalo i ni mea e tulai mai e vaai atu e le fea i lau vaai. Ae talia, faapei ona talia e Filatelefaia. Fiafia i ai Iesu Keriso. Ua e taofi i le upu a lou onosa'i. Ioe, taofi, fiafia i ai Iesu i le Ekalesia. Ia faapena i tatou. Onosa'i i mea tiga. E i ai mea tulai i totonu o le Ekalesia, e matua le fetaui i le vaai a le isi tagata. Ae lelei lou onosaia. O tua atu o nā mea, le iloa pe aliali mai mea nā, e tofo ai lou faatuatua. Taofi mau lo tatou faatuatua. Auā o le tatou faatuatua o le faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai, o le mautinoa lea o mea e le o vaaia. Onosa'i foi outou faatumauina o outou loto, auā ua latalata le afio mai o le Alii. Faamatalaga i le tusi o Eperu 10 fuaiupu e 37. Auā e toe itiiti, itiiti lava, ona oo mai ai lea o le maliu mai, e le faatuai mai lava. Le nuu oe o le Atua, tatou te le o toe a, manatu ai nisi mea po o ai e sao, o ai e lelei, o ai e maualuga, o ai e maualalo, totonu o le galuega. Ae o a mea tatou te fetaiai ai, onosa'i, faatumau lou loto, ina ne i avea e se tasi o lou pale. Auā ua toe itiiti, itiiti lava, na oo mai ai lea o le maliu mai, e le faatuai mai lava. Faamatalaga i le tusi o Peteru e 2, Peteru e 3, fuaiupu e 9. Auā o lo o onosa'i mai lava o ia iā i tatou. E le finagalo ina ia fano se tasi, a ia oo uma lava i le salamo. O le mea lenā o lo o tuuavanoa ai le afio mai o Iesu Keriso mo ona tagata, ina ia tatou oo uma i le salamo. Faamaualuga o lou loto, faamaualalo. O lou le faamaoni, faamaoni. O lou faatalalei mea paia, tua tausi i ai. Avea ai lea o tatou ma tagata atamamai, faalogologo mai ai o nuu ese, ma latou faapea ifo o le nuu popoto ma le atamai o lenei nuu mamalu. Le Ekalesia a le Atua o le feau lenā mo tatou i lenei taeao. Ua toe itiiti, itiiti lava, ona oo mai ai lea o le maliu mai e le faatuai mai lava. Autū lenā o le tatou feau mo i tatou. Taofi mau le mea ua ia te oe. Upu a le aposetolo o le Ekalesia i Filipi, ae ou te tausisi atu pea i le faailoga ia maua le taui, na valaauina ai a'u mai lugā e le Atua iā Keriso Iesu, i le suafa o Iesu. Amene. La ou saunia le tatou tatalo. Lo matou Tamā Paia le o afio i le lagi, E momoli lava le agaga faafetai tele i lau pule faasoa i le faatinoga o matou tiute i lenei itula paia o lou Sapati i ona sauniga mamalu. Faafetai i lou faatasi mai, faafetai i lou faamanuia mai i le tino o le mafaufau, o le mau, ua mafai ai ona iloa ona vaevaetonuina ai o au afioga, ia aua lava le faafofogaaga a lou nuu i tafa e fia o lenei lalolagi, mafai ona faalogologo mai i au sauniga paia. Faafetai lea i lau upu paia Tama, ua avea o se faamalosiau mo lo matou ola tapena, mo lo matou faamoemoe e faatali atu i le aso e te afio mai ai lo matou Faaola. Faamagalo so matou faaletonu se sese i ou luma. Faafetai Iesu faafofoga mai. Viia lava oe e faavavau e faavavau lava. Amene.